Saláriu mínimu dolar 150 husi governu ne'ebé aplika durante ne'e labele dignifika traballadór ho família nia moris. Asuntu ne'e kestiona husi Prezidente Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste, KSTL, Almério Vila Nova, hafoin remata atividade marsa hodi komemora loron 16 ativizmu kontra violénsia bazeia ba jéneru, segunda-feira, loron 11 fulan Dezembru, tinan 2023. Tuir Almério, saláriu mínimu dolar 150 ne'e la kondiz ho traballadór sira-nia moris loroloron nian, liuliu iha situasaun agora, folin sasán iha merkadu sa'e maka'as. Ita hakarak lori atensaun ba ita-nia governu, ba ita-nia estadu, atu urjentemente aprova ka revee fila fali proposta dekretu-lei saláriu mínimu ne'ebé maka tinan tolu ba kotuk ne'e aprezenta ona ba iha oitavu governu. Ne'ebé SEFOPE aprezenta fila fali iha nonu governu ne'e, atu nune'e iha fim do ano, agora ita tama ona iha fim do ano, tinan ikus nian iha 2023, ita-nia governu bele fó prezente murak. Prezente di'ak ida ba ita-nia traballadór ho ninia família liuhusi revizaun ba saláriu mínimu bazeia ba proposta ne'ebé maka Konsellu Nasionál do Traballu hato'o iha tinan tolu liu ba kotuk. Sin, Prezidente, katak iha 150 dólar revizaun. Karik ida-ne'e nesesita. Saláriu, oke, saláriu mínimu 150 ne'e, ne'e la seidauk kondiz ho moris traballadór sira-nian. Ne'e ita bele dehan katak saláriu 150 ne'e sei iha inflasaun nia okos. Ne'e labele dignifika moris traballadór hamutuk ho ninia família. Só saláriu 200 dólar ba leten, ne'e maka ita bele dehan saláriu dignu. 200 dólar ba leten ne'e maka bele dignifika moris traballadór ho ninia família. Maibé pelumenus asaun konkreta ne'ebé maka governu atu halo ne'e, aprova uluk proposta ida be ba kotuk ne'e. Depois halo kedan peskiza foun ba saláriu mínimu foun bazeia ba situasaun moris ohin loron ninian. Ne'ebé valór mínimu ba saláriu mínimu ne'e tenke bazeia ba valór moris traballadór ho ninia família nian. Ne'ebé ita presiza halo peskiza foun ba ida-ne'e. Tanba ne'e, KSTL husu ba governu atu aprova saláriu mínimu dolar 150 ne'e, no governu halo kedas peskiza ba saláriu mínimu foun dolar 200 kada fulan ne'e. Nia afirma, traballadór sira ne'ebé ho saláriu mínimu dolar 150 ne'e dala barak liu hasoru terus iha família uma laran. Uluk ne'e maka aprova lai saláriu mínimu ida ba kotuk ne'e, 150. Depois, governu halo kedan peskiza ba saláriu mínimu foun. Tanba ne'e presiza prosesu. Se ita la konsege aprova ka revee saláriu mínimu ida tuan, depois ita tama fali ba peskiza foun, ita dada prosesu ne'e, hanesan ita dada boresa. Ne'ebé atu hatete katak povu sira ne'ebé mak ho rendimentu médiu mai kraik ne'e, ne'e sofre ona. Sira-nia sofrimentu ne'e ami sente ida-ne'e. Tanba ami mak loron-loron rona sira, tun ba hamutuk ho sira. Ne'ebé Estadu, governu, presiza atu rona ida-ne'e. Rona traballadór nia lian. Reportajen Febriano dos Santos, Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.